Ndifuna siphole, ndifuna singangxami. Ixesha iselelethu, alikasibethi. Sawuthi chu zonke izinto zethu sawuzenza yaye sawuzigqiba ngokufanelekileyo wonke umcimbi wethu lapha ngaphakathi. And ndifuna umoya wenu ube phantsi, nihlale kakuhle, nonwabe, kuba sowonwabisa wonke umntu olapha. Asifuni kumke umntu enzakele apha, sophilisana sonke. Funeka kuphile wonke umntu waloZulu lapha, noba ungubani nongubani na, sizophilisana. Sothatha iyeza, ugqiba utshomo sincumisa uthi sikhandi iyeza, sokwenza loo nto apha. Plus ukudibana kwethu apha sidityaniswe ngunoZulu, hayi enye into. Sizokwenza loo nto kapha, sawungena apha, yonke into yethu sayithatha apha, siyigqiba apha, kungene enye isiteji. Ziyi-two iziteji ezizawungena apha. Atamakhesa akubenje. Sisuka kude kakhulu, sisuka kude kakhulu njena. Sidibene apha ngobunozulu, singonozulu abathe sa, kodwa kwanyanzeleka ukuthi namhlanje masibe sihlangene apha. Sisuka kude njena, lento sisuka kuFacebook, kwaze kwakho le group kuthiwa nguphambili Manguni. Ukusukela kuphambili Manguni siye sathi siyi-Cape Town, sadibanisa ii-provinces ezine. I-Cape Town yayeyesihlanu, yi-East London, iBuffalo City kutsho ke, yiPE Gqeberha, yiJoburg, iGauteng, sagqibezela kuQumbu apho besikhona. Makheswa, silapha singalamaKheswa noZulu ngozobumbana, silapha ngalamaKheswa noZulu nabatshana sizobumbana. Asifuni namnye umntu oza kuthi akanaso isibongo sakokwabo, asifuni nanye umntu oza kuthi akanabantu bakokwabo. UnoZulu noba uphina, qoboqobo, nobukutsolo, nobuseNgqamakwe, unoZulu mnye. Funeka loo nto ihlale ezingqondweni zethu nezabantwana bethu. Ukuze abantwana bethu bayazi loba mayithethe, funeka baqale bazazi uba bangamani na. Bendizothetha loo nto apha, sizele loo nto maHlubi apha, singamaHlubi asengelengele, sikothukela kabo. Enkosi. Ngalemva kwemini mandizibulisele konoZulu kwinkundla yakwaNozulu uMpafana Omchumane nomthathambo kweliphezulu. Abantwana bexhego lakwaNozulu. Lo uthethayo nguNcumisa Shasha. Ndisuka kumhlaba waseQoboqobo. Oh, kwanto zophukayo. SingonoZulu namhlanje sithe masizodibanela kule ndawo, kule nkundla yakwaGamedala, uNozulu, uxhego lakwaNozulu. Sidibene ngokuba sifuna ukwazana, sazane kabanzi, singabantwana bomntu omnye, singabantwana bomntu omnye. Singabantwana bethwala eduna nakwaNozulu, asiyoyiki loo nto. Ngoku ke sizithethene, sadibana kwindawo sidibana kuzo, siqoboqobo ntontoni, zonke iindawo, saxela uba masenze ubumbano, sibe ngumntu omnye, sidibane, sithethe into enye, siye phambili. Singabantwana basethukela bethunani, singabantwana begazi elinye, singabantwana bomntu omnye. Ndoyika ukuthetha isiXhosa uba singabantwana batata otheni, kodwa ke abantu bayayazi, abantu bakwaNozulu singabantwana bantu omnye. Sifuna ukuya phambili, silelo ubumbano. Le nto siyiqwebile kunyaka ophelile ngo-2020 ngoSeptemba. Ngoku sithi masiqhubekeke sibheke phambili nale nto siza nayo. Le nto mna ndiyazicingela ukuba sizwe simnyama sakuthi inoba yinto esithunywa ngamaxhego, abantu balela ukuthula qha sina sicima fana siyazenzela. Okuqinisekileyo ootata bethu mhlawumbi babe nazo ezi ngcinga nezi njongo zale nto. Aya yangabi nampumelelo. Siyacela kuni mathongo alela ukuthula bonomthathamba koluphezulu, sicela nihambe nathi, sibambane ngohlobo sibambene ngalo, senze olu bumbano. Siyathandana apha, sifuna uxolo, sifuna imvisiswano. Phambili Manguni, phambili, ndiyanithanda. Oh, kukhona nootata. And then ndithanda into enye, izani namanzi, fakani usisa amanzi, fakani usisa amanzi. Ndithanda into enye kuwe Mpofu, Thukela nomthathamba kweliphezulu, andikujaji Mchumane. Ndithanda into yoba njengoba sihambe sihlala kwezi ndawo, unxibe ihlobo okunxitywa ngalo kulaa ndawo ukuyo. Awutsho Mpofu, awutsho Thukela. Camagwini bonoZulu. Camagwini bonoZulu. Ombafana omchuma nothukela ombango bofesele lombanga zethu. Ndacaba kusha ke kule nkundla. Uyabulisa ke unyana omncinci katata uKhweda, uyabulisa umzukulwana kaNgandaba, uyabulisa ke isizukulwana sikaKhokho uSpan, esisizukulwana sikaMhlahla. Ndingwangapha ke kuGatyane ke kwilali yaseLurhwayizo. Njengoba senditshilo ndathi ndingunyana omncinci katata uKhwetha. Ya, singamambanguba silapha kule nkundla. Sizamana noko okokubana ngaba amambangubo noZulu aba bawa kwezinye iindawo mabasazi okanye mabasibone okokubana ngaba sizama ukuthini na. Thina ke singaba bantwana ke sawuthi ize sibe namandla siwafumane kubo, ibe ngaba abazawusinqwanqwada basibonise, sibe sidibene ngantlokonye, ngandlelanye, ngantliziyonye. Xa nditshoyo ke ndiyacamagusha ndisithi apho sisuka khona imvelaphi yethu ndike ndiyiveke besithi sisuka kwaNdebele. Sasanqamla ke imilambo ke sibizwa ke ngamagama ngamagama. Kusithiwa siyamfenguza, singamamfengwa, singoba lapho. Kambe abaninzi bethu bade benza namasiko engengowabo ngenxa yoba behambe bengqiba befuna ke isitye ebumnyameni kuba bebaleka ke iimfazwe ngeemfazwe. Kodwa xa kungoku ilanga liyakhanya. Sisidika abantu abadala mabadibane ngentloko khona ukuze silantu. Nangoku ubana ngaba ngakhona umntu onoyicula loo ngoma, khathana yaseziyoni noba yeyebuzigqirheni na, athi ndicela abantu abadala badibane ngentloko. Khawutsho umntu oyazi, khawutsho umntu, khawutsho umntu oyazi. Camagini Makheswa. Lo uthethayo nguNozuko kaNtshuntshe, uGatyane, elowaGwadu. Xa silapha eWestlake size ngento enye, sidibene ngobumbano lwamakheswa. Nditsho ke into zompafana, into zothukela, into ezawela umlambo ithukela, zegqunywa bubulembu ukuze zingabonwa ziintshaba, zenyuka intaba ulundi. Nam mandike ndingene ke Makhesa, ndisondeze umbulelo ongazenzisiyo kuni nonke njengoba nime apha emveni kwam, konke ukuthambeka ubheka kweli cala. Umbulelo endinibulela ngawo ungummangaliso. Ndinethemba ingonyama yam uLangalibalele wesibini phaa eMtshezi uzaw Big Voice, umsebenzi wakho siwubonile namhlanje. Ingonyama yamaHlubi iseMtshezi, apho ndifuna mangelengele nihambe niyonyathela khona. Sinengonyama uLangalibalele wesibini eMtshezi. Ndithi bayethe, ndithi bayethe ngonyama. Okay, mna ndizuba mde kakhulu. Lo uthethayo nguNtuthuzelo kaGamedala. Esomatsawe, oGininda, oSithole. Ndithi makube chosibele ndedwa umnyama vele ukhanye. Xa silapha ke sifuna ubumbano. Ubumbano ke ayonto ilula. Naxa kuza kusa mos kuqale kube mnyama. Sizawuzama ngangoko. Sizawuzama ngangoko. Siyazi ukuba amanyanga abantu abadala bazasijonga, bazisigayida, ngoba kaloku bayayithanda bona le nto, bayithakazelela. Kaloku le nto bona kwakude kudala yayinto yabo ukuba abantu babumbane, babethandana kungekho nto yafani yoba lona ubiza ifani ethile, lona ubiza into ethile. Yayingabantu abanye, babethandana bevana ngolo hlobo. Xa silapha ke ngoku sifuna loo nto, sicela amandla nje kubo, sicela amandla nakuNkulunkulu ukuba le nto mayiqhubeke ibheke phambili, ngoba apha sifuna ukuncedisana. Abanye bambi bethu abaphangeli. So zinto esifuna ke uba sibonisane, xa omnye enecebo azame ukuncedisa omnye. Abanye abantwana bakuthi bayagula, so sigula ngeendidi ngeendidi. Sifuna impumelelo ke xa sinjalo, futhi ke asenzanga nto singekayi kulaa mlambo iThukela. Apho sijonge khona, sijonge kulaa mlambo iThukela. Yeyoba singoNozulu nje omchuma nompafane, singamahlubi akwaMbanguba ekufanele into yobana silandeleni ubuhlubi bethu. Inye into esiyifunayo bubuzwe bethu, silwele ubuzwe bethu, ngoba sithe sakufika kwezi ndawo besikuzo sanxiba ngolu hlobo, sathatha uhlobo lwelunye uhlanga, sanxiba ngale ndlela, kanti bekufanele uba umntu ongutata wesihlubi unxiba njengalo mfana uphambi kwam ngale ndlela. Wena ke mntu ongusisi befana uba unxiba ngale ndlela, ukudabisela befana uba unxiba ngale ndlela, wena mntu ungusisi emahlubini. Kodwa sathi ngento yobana sihambele kulaa ndawo sanxiba ngale ndlela, sathi singamaXhosa, singengawo amaXhosa kodwa singamahlubi. Ubuhlubi abuhambeli koorhadebe kuphela, kodwa sisizwe nezinye izizwe siyazicela into yobana zize mahlubi, bazazi ubuzwe babo. Ndithi noZulu. Ndiyacela ke rhulumente into yoba khawuwafake eziphepheni, uyazi uba kunawo amalwimi amane amancinci endizawamenshina phambi kwakho awangekho emaphepheni apha eMzantsi, kodwa singabami balapha eMzantsi. Ndithi mna amahlube awekho total kwiilwimi ezithethwa apha eMzantsi Afrika, kodwa akhona, siyawazi into yoba ngabantu abakhona. Ndibuye ndiye ngapha ngasemabhaceni, namabhaca nawo awuwabhalisanga, azikho iilwimi zawo urhulumente apha emaphepheni echaza into yoba akhona iilwimi ezingaka apha eMzantsi. Namampondomise nanka avaleleke ngaphandle nawo, ndiyawacelela ke into yoba ngena rhulumente, uthethelele ezi lwimi. Namampondo ngokunjalo azikho ezi lwimi, kodwa sikhona singabalapha. Kodwa ke leli iphethwe ngawo amahlubi, siyeva ke, ndicelela wona kamangenengene. Ngenani ke mahlubi, ngenani mahlubi, nantsi ingoma yenu le ndiyiphathele nina amahlubi amahle. Ndiyabulela kubo bonke ke, bonke abathe ke bathatha inxaxheba ngelaa xesha bendibhizi phana mahlubi ngelusa amakhwenkwe. Ndithi ndibulela kubo bonke ke abathathe inxaxheba mahlubi mangenengene, ndiyabulela. Angena masa, angena mangena, angena masa, ngena mangena, ngena ne masa, ngena ne mahlume, ngena ne mahluba masa, ngena ne masa, ngena. Iphumelelizani bomama. Umadodi album imnandi kakhulu, album ethi ndawunenza esikazaba, utrack number 3 esithi ndiyakhothetha, umfana omdala ukaZulu. Ndim kaloku bantu abamkhumana, siyodlala ingoma into enye ke, siphume singaze simoshe. Yeah. Khumbula mntasekhaya ukupheza lesiteji sihamba sisi. Esikoleni.